A mia jucari caitu 'un m'ha piaciutu mai assai, però mi ricordu ca di picciriddu aspettavu Natali pi jucari cu tutti i me parienti. Eramu qualchi 120 cristiani nta na stanza china china di fumu, cu cari e semenza ca vulavanu e s'accuminciava a jucari a tummula. Nisceva u primu numaru e c'era sempri un parenti ca diceva "Ambo" e rireva sulu. Però jucari a tummula era bellu picchì c'era me ziu Gianni ca sapeva tutta a smorfia a memoria e quannu tirava i numeri era un priu: quattru, un purchiceddu, cincu, la manina. E poi arrivava u me jocu preferitu, Mercante in fiera. Tatan, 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 tatan. Sentu u scrusciu, sentu u scrusciu, 5 mali, 10 mali, e ccà ci su quattru caiti, diceva u cchiù scaitu. 15 mali, 15 unu, 15 dui, 15 tri, bum! Chiddu rapeva a scatula e ci nisceva una caita e dintra c'era sempri una munita di 100 liri pi fari cchiù scrusciu. E chiddu faceva comu un diavulu: "Mi futtisti 15.000 liri!" E i caiti eranu beddi, c'era u paisi dâ Castellana, chistu, chiddu. E poi c'era una caita chi era laria, funghi e carote. Du caroti e du funghi assittati e non cestinu di lignu. Ah, dicitimi una cosa, nuatri, comu funzionava? Picchì c'eranu famigghi ca dicevanu ca u lattanti purtava tassu e famigghi ca dicevanu ca u lattanti faceva vinciri. Nuatri?